Pernah nggak lu miara burung dara? Tapi sepasang. Awalnya kan itu burung nggak giring ya, tapi karena keseringan dipasangin, keseringan berduaan dan gelap-gelapan di dalam kandang, akhirnya dia bisa keluar berdua, kemana-mana berdua, nanti masuk lagi ke kandang berdua, bermalam lagi. Nah, kalau bisa lu pada jangan kayak burung dara, gelap-gelapan berdua, tiduran berdua, nginep berdua. Burung dara aja bisa bertelur, bagaimana lu nanti? Pasangan lu bisa bunting, bisa beranak. Apalagi kalau belum nikah, belum halal. Jangan ya, jangan sampai lu kayak burung dara gitu.